Hace mucho tiempo, en una tranquila aldea, vivía una hermosa muchacha llamada Sichuet. Era tan hermosa que todas las demás mujeres la envidiaban. Los hombres la admiraban. Sichuet sabía que era muy hermosa. Todos los días lavaba su ropa en el río, admirando su larga cabellera negra. Ningún hombre era lo suficientemente bueno para ella. Después de unos años, finalmente decidió casarse. Se convirtió en esposa del hijo de Tlaloc. Tlaloc era el dios de la lluvia, la fertilidad y el agua. Sichuet estaba contenta porque ahora formaba parte de una familia divina. Al cabo de un año, Sichuet tuvo un hijo. Se llamaba Cipitío, pero no estaba contenta. Tuvo miedo porque quería seguir pasando su vida sentada junto al río y admirando su belleza en el agua. A menudo dejaba a su hijo solo en la casa. Tlaloc se enfadó mucho y exigió a Sichuet que se hiciera cargo de su hijo Cipitío. Pero Sichuet seguía yendo al río cada día y admirando su belleza. Entonces Tlaloc se hartó y la castigó. A partir de hoy te llamarás Siguanaba. Te sentarás en la orilla del río para siempre y tu cara ya no será hermosa. Tendrás una cara terrible y la mirarás en el río para siempre. Sichuet salió corriendo del pueblo y se volvió loca. Desde entonces, quiso vengarse de todos los hombres. Incluso hoy en día, algunos hombres afirman haberla visto. A veces se la puede ver junto a los ríos o detrás de grandes árboles. Se les aparece a algunos hombres cuando están borrachos. Al principio es hermosa, como Sichuet, pero cuando la tocas, se convierte en la Siguanaba, medio desnuda, fea y riendo salvajemente. Maldice a todos los hombres. Y si no tienes cuidado, te arrastra al siguiente río y te pierdes para siempre.